En son ne zaman yalnız kaldınız? Ama böyle birkaç saat değil. Böyle birkaç gün. Ben herhalde 3 aydır böyle yaşıyorum. Evde siz de böyle Japonların usulünde kahve nasıl yapılır onu göstereyim. Siz de yaparsınız. Çok zor değil. Şöyle bir tane V60 kupası ya da V60 kupası. Bir tane kağıt filtre. Suyu dökeceğiniz ince çıkışlı böyle bir demlik olabilir ama bunun şeyi de olabilir yani. Normal demlikte yavaş yavaş dökseniz de olur. Basitleştirip ileride severseniz o zaman ekipmanını alabilirsiniz. Suyumuzu ısıtıyoruz. Sonra ben böyle biraz daha düşmesini derecesinin bekliyorum. Kahvenin yanmadığı söyleniyor. Hatta böyle 85'ler falan. Önce böyle kağıdımızı ıslatıyoruz ki hem kavanoz ısınmış oluyor hem de kağıdı ıslattığımız zaman kahveyi koyunca daha iyi demleniyor. Kağıt tadı da olmuyor. Gittiğim kafelerde sevdiğim yerlerin kahve çekirdeklerini de satıyorlar 250 gram. Tabii çok pahalandı artık. Eskiden daha uygundu. Oralardan alıyorum. 3. nesil kahveci ise güzel oluyor. Ben göz kararı koyuyorum ama şöyle göstereyim.
Bilmiyorum gramajını ama benim el ayarım artık buna alıştı. Böyle demlikle yavaş yavaş ağır ağır önceden şöyle bir ön demleme de yaptırılabiliyor. Ama ben kendi usulümü, herkesin kendi usulü var. Sevdiği kahvenin nasıl olduğunu anlayabiliyor zamanla. Ben o ön demlemeyi yaptırınca sevmiyorum. Şöyle gelip öyle bir açıdan da görmüş olun. Böyle suyu biraz gideceğiz zaman üst kurumasın diye hemen tekrardan şöyle spiral çizerek gördüğünüz gibi çok da yukarıya kadar da taşımıyorum ki o zaman kahve çok koyman gerekir. Tek kişilik şey için de o kadar ağzına kadar doldurmana gerek yok. Hani birkaç kişilik olursa olabilir. Şimdi mesela biraz daha çöktükten sonra bir kere daha su verdim mi bu kahve tamamdır. Yulaf ezmesi için de meyvelerden muzu çok severim ama muz maalesef bugün kalmamış. Unutmuşum almayı. Şu son suyunu da verelim. Hops. Tamamdır. Bu yeterli. Bu akşam Ütopyaköy'de bir şey yapacağım. Canlı yayın yapacağım da. Orada kitap kulübümüzü kurduk. Hatta kuracağız diyelim bugün. Onların arasında da en çok yorum alan bir bu var. Bir de Momo isimli çocuk kitabına yakın bir kitap var. Hangisi artık olacak bilmiyorum. Tam saymadım. Bunlardan birini seçeceğiz ve hep birlikte okumaya başlayacağız. Tabii bunun haricinde geçen gün etkinlik de yapmıştık. Belki görenler olmuştur sosyal medyada. Çok güzel bir histi ya. Gerçekten şu an yalnızlıktan da bahsediyorken şöyle bir şey de hissettim açıkçası. Hani sonuçta bizleri çift olarak tanıdığınız için hani oraya yalnız gittiğimde belki katılmak istemeyenler olabilir düşüncesi de vardı. Yani bu dönemde böyle bir şey düzenliyor olmak, hatta herhangi bir karar verirken bile çok stabil bir durumda değilim açıkçası. Yani sabah mesela o buluşmaya giderken bir gün öncesi ve öncesi günler o kadar heyecanlıydım ki onu düzenleyeceğim için, insanlara buluşacağım için falan. Ama sabahleyin kalktığımda o kadar iptal etmek istedim ki, gitmek istemedim ki. Bugün akşam canlı yayın yapacağım mesela Ütopyaköy'de. Bir gün öncesi mesela çok
çok yükseliyorsam bir gün sonrası kalktığımda hiç o canlı yayın yapmak içimden gelmeyebiliyor. Kendimi bu konularda zorluyorum çünkü işte o buluşmayı yaptığımda da veya canlı yayınları yaptığımda da sonrasında hep memnun kalıyorum. O yüzden bir noktada insana insan lazım. Yani burada böyle sürekli yalnız kalarak, yalnız yaşayarak hayat devam etmiyor. Bu projeyi de böyle bir yandan hayata sokmakta aslında biraz da yalnızlığımın ve biraz da kendi başıma kaldığımda, kendi kendime kaldığımda ne yapmak istediğimi yeniden ölçüp biçip tarttığımda ortaya çıkan bir şeydi. Videonun başında size o yüzden sordum. Hiç birkaç günlük böyle bir yalnızlık yaşadınız mı diye. Çok fazlası tabii ki iyi değil ama arada bir böyle 2-3 gün falan yalnız kalmak iyi gibi geldi bana. Yani iyi tarafları da var en azından. Çünkü o akıp giden hayatın içinde biz ne kadar daha sakin, daha durağan bir hayat yaşasak da yine bir şeyler akıp gidiyormuş. Bu biraz daha durma gibi geldi bana ve bu durmanın içinde bu 2-3 aydır sürekli tabii ki derinlemesine düşüncelere de girdiğim oluyor. Kendimi değerlendirdiğim yerler oluyor. Artık 40 yaşına da geldim ve zaten hayata bakış açılarımda falan büyük değişimler oluyor. Bunu söylüyorlardı ama hiç bilmiyorum, aranızda bu yaşlara gelen veya bu yaşları geçenler vardır. 35'lerden sonra zaten bir hayata bakışın değişiyor falan ama yani böyle 40'lara geldiğin zaman tamamen başka bir kafaya geçiyorsun. Yani şey gibi, dünya ile işim bitti gibi. Bilmiyorum, belki de benim şu anki bulunduğum hayatımla alakalı da olabilir ama artık hayaller daha böyle manevi tarafa geçiyor. Maddi şeylerin önemi kalmıyor falan. Öyle bir duruma ben kendi adıma geldim. İşte belki de bu yüzden de yalnız kaldığım süreçte de hem de bu yaşımın da olgunluğa ulaşmasıyla beraber başka şeylere yönlenmek istedim. Çünkü olumsuz sonuçlanma durumu da olabilir hayatımda. Öyle olunca da kendimi de başka şeyler hazırlamam lazım. Çünkü kötüye de gidebilme ihtimalim var psikolojik olarak. Gerçi önlem almaya çalışsan da bir şey değişmiyor yani. O depresyona gireceksen o depresyona giriyorsun. Veya üzüleceksen, ağlayacaksan o üzülüyorsun, ağlıyorsun. Hayatının zaten büyük bir çoğunluğu şimdi öyle geçiyor açıkçası. Ama bazen böyle kendimi bir mod yakalayıp bir şey izlerken veya bir şey okurken, bir şey düşünürken bazen böyle bir yükseldiğim olup hadi ya bunu yapayım deyip girişip sonra aman yapsam ne olacak ki bu saatten sonra gibi de böyle bir şey de geliyor. Yani çok değişken bir ruh halindeyim. Hani normalde insanlar böyle mevsimlere göre ruhları değişir falan, böyle düşünceleri, hayata bakışları değişir ya. Benim şu aralar günlere, hatta saatlere göre değiştiği oluyor. Çok hızlı motivasyonumu kaybettiğim oluyor. Çok hızlı motive olduğum oluyor falan böyle ve onların arasında o kadar dalgalı bir hayat yaşıyorum ki deli baş gibi böyle çarpa çarpa sağa sola. Kendimi de şu an öyle ona benzetiyorum. Ama yine bunların içinde bir şekilde yolumu da bulmaya çalışıyorum. En azından hayatımın iki türlü de devam etse ona göre hazırlık yapmaya çalışıyorum. Bunların içinde bir, gerçekten özel alanların olmasına, hayatımda kendime dair özel alanlarım olmasına doğru çalışıyorum ya. Bunlara çalışıyorum. İkincisi, insanlarla iletişim kurmaya ve ilk hayalimiz olan aslında Ütopya'yı hayata geçirmek, insanlarla birlikte bir şeyler yapıyor olmak falan. Bunlar iyi geliyor. Bir şeyle uğraşmak unutturuyor hayatını ve o uğraşırken ki onlar da iyilik üzerineyse, güzel şeylerse iyi hissettiriyor. Ben de onlara yoğunlaşmaya çalışıyorum. İşte mesela o canlı yayını yaparken bir şey düşünmüyorsun. Çünkü zaten onun heyecanıyla, stresiyle veya oradaki konuşulanlara odaklanmayla bir şeyleri unutup bakıyorsun. Hayatın akıp gidiyor. Bir tane bir şeye denk geldim. Şurada. Çantamda olacaktı not. Defterime yazmaya çalıştım çünkü genelde unutuyorum. O yüzden artık not almaya çalışıyorum. Çok güzel bir sözdü ya. Bunu size de okumak isterim. Nasıl yaşanacağını öğrendiğinizde yaşanacak hayat kalmıyor. Bir söz vardır. Fırın tava geldi, hamur tükendi. Akıl başa geldi, ömür tükendi.
bu zamanlarda böyle en hoşuma giden, bana en iyi gelen bu zamanlarda bu doğanın içinde yürüyüşler. Bazen işte böyle müzik dinliyorum, bazen doğayı, kuş seslerini dinliyorum. Aşağıdan derenin şıkırtısı geliyor. Buradan kuşların sesi falan. Çok iyi hissettiriyor insanı. Şuradan dereyi de gösterebilir miyim size acaba? Çok kapanmış ya. Yeşillendi her yer ya. O yüzden belki şu ilerideki köşeden gösterebilirim. Bir gün hatta sizlerle beraber o derenin kenarına inelim. Çok istiyorum. Henüz cesaret edemedim. Çizmeleri falan giyip yılan ayağımızı ısırmadan yürüyüş yapacağız inşallah bir gün orada da. Hem de oraları keşfedeceğiz. Bazen koşu da yapıyorum. Ama dün biraz fazla yormuşum herhalde kendimi. Bacaklarım böyle et kesmiş. O yüzden acık ağrılar vardı gece. Bugün çok yormuyorum. Sadece böyle tempolu yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Böyle güzel ya, keyifli. Yürüyüş yapmak çok keyifli. Çok iyi hissettiriyor insana kendini. Sizler de eğer böyle kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlar falan çıkıp şöyle bir yürüyüp gelin. Bakın ne dert kalıyor ne tasa. O an unutuyorsunuz hepsini. Şuradan dereyi daha güzel gösteririm bak. Bakın şu aradan gözüküyor. Şöyle ben kaldırayım belki. Siz görürsünüz. Az önce burada yeşilbaş gördüm. Çekemedim. Hızlı kaçtı. Hani doğada görürseniz dikkat edin. Size bu konuda bir bilgi vereyim. Çocukken bu bilgiyi edinmiştim ben. Çünkü bizim evimiz böyle ormanın hemen yanındaydı. O yeşilbaşlar, kertenkele biliyorsunuz belki. Şuraya Google'dan fotoğrafını bulayım da koyayım. Onlar doğada denk gelirseniz eğer, üzerinize doğru gelirse kaçın. Çünkü ayağınızdan tırmanıp gelip kalbinizi ısırıyor ve sizi bir saniyede öldürüyor. Bu da bir bilgi. Whatever you choose. Bir gün uyanacak. Dinlemeye başladığınız bu podcast bir karnaval podcastidir. Sıkıntı yok başkan. Ya geçen gün bir video izledim. En gıcık olduğum cümlelerden bir tanesi söyleyeyim. Yok öyle bir dünya. Ya acayip gıcık oluyorum.
aynı şirkette çalışan ve birlikte seyahat eden. Bir tazele senin yüzünüz. Neye başkanızım abi? Seni böyle abi diyorum. Bırak peynir var mı? Var canım. Arkadaki lafı sen nerede canım diyorum anlayamadım.
Notlarıma bakıyorum da ben İstanbul'u normalde çok severim. Hatta yani aşığıyım diyebilirim. Önceden gittiğim yerlere bir daha gitsem bile sanki yeniden keşfediyormuşum. Yeni bir şehre gidiyormuşum gibi, yeni bir mahalleye, yeni bir sokağa gidiyormuşum gibi hissediyorum. Ama bu notlarıma baktığımda son dönemde İstanbul'a yalnızken çıktığımda pek hoşlaşmamışım bu durumdan. Biraz beni kötü hissettirmiş. Ve iyi hissetmediğim anlarda da oralarda böyle anılarım olsun istemiyorum. Kötü hissettiğim zamanları hatırlatacak bana bir zaman geçirmek istemediğim için de çok çıkmamaya çalışıyorum. Ama günlerden bir gün çıkıp sokaklarda yürürken bir baktım Süleymaniye Camisi'ne doğru gidiyorum. Böyle tarihi bir su kemerinin altından böyle bir giriş vardır oraya. O girişten geçip Süleymaniye'ye doğru giderken İstanbul Üniversitesi'nin yanından orada böyle bir kitapçı var. Tam kitapçının vitrininde Feyhaman'a denk geldim. Şu tarz portreler beni çok etkiliyor. Biraz hüzünlü bakan. Kendisi de zaten böyle bu tarz şeyleri de çiziyormuş resimlerin arasında. Yani hani şurada mesela köy temalı şeyler çizerken de buradaki çiftçi olsun, buradaki dokular olsun. Hüzünlü resimler çiziyor Feyhaman'da. Güzel bir ressammış. Bu kitabı da gördüğüm an tabii sadece portresi ilgimi çekmedi. İsmi de ilgimi çekti. Herhalde reklamcılıktan kalan bir alışkanlık. İlgi çekici bir isim olduğu zaman hemen fark ediyorum ve o beni böyle kendine çekiyor. Bu da beni kendine çekmişti. Ve çok uyguna söyleyince de almıştım ben de. İçindeki şöyle göstereyim. Diyelim ki şu resmi çok beğendin. O kadar kaliteli bir kağıda basılmış ki bunu buradan kesip alsan hani onu çerçevelesen bile böyle resim olarak kullanabileceğin kalitede yani basılmış şeyler. Hepsi öyle yani. Bütün resimleri neredeyse var. O yüzden iyi ki de aldım dediğim bir şey oldu. Tabii bu benim şöyle de bir dönemime de denk geliyor. Aslında benim önceden beri vardı ama bu aralar daha da artan böyle bir duygum var. O da resim yapmakla alakalı. Şimdilik şöyle mesela gittiğim yerde oturduğum yerlerin Instagram'dan takip edenler mesela bilirler. Diyelim ki orada bir kulenin, hatta bunun ben story'nin fotoğrafını koyayım da tam çizdiğim yeri de görmüş olursunuz buraya. Böyle küçük küçük bir şeyler çizmeye çalışıyorum kara kalemle ama daha böyle resim yapmak istiyorum. O yüzden sizi şimdi şuraya alayım. Oraya aldığım yeni boyaları göstereyim size. Öncelikle yağlı boya yapmak için bunlar böyle, neydi bunların adı ya? Unuttum şimdi. Neyse işte bunlarla böyle şekil veriyorsun, karıştırıyorsun falan, onlara yarayan çeşitli spatulaları diyebiliriz. Zaten önceden aldığımız fırçalar vardı. Bir de ben şöyle yağlı boyalar aldım. Ana renkleri aldım şöyle çünkü biraz pahalı boyalar. Önceden zaten akrilik boyalar vardı bizde ama ben böyle şu boyalarla yani yağlı boyalarla orijinal tablolar gibi dursun diye yaptığım resimler yağlı boya aldım. Yağlı boya çalışmayı düşünüyorum. Çalışacağım zeminde nasıl yapacağımı da ileriki bölümlerde görürsünüz. Aklımda çok güzel fikirler var. Hatta belki siz de katılırsınız. Böyle resim yapmak için de aklında varsa zamanında işte şöyle geçeyim de. Sadece bu resimde değil de başka şeylerde de olabilir. Aslında Ütopya Köyü tekrar harekete geçirmem de bununla kaynaklı olabilir. Yani buradaki isteğim böyle hep aklımızın bir köşesinde ama bir türlü ona vakit ayıramadığımız, yapamadığımız şeyleri hep birlikte yapmaya çalışmak gibi bir şey olabilir. Yani her ne kadar az önce konuşmamda işte böyle dünyayla olan bağım kalmadı, buraya yönelik isteklerim kalmadı derken aslında orada manevi şeylerden bahsetmiştim. Hani burayla karıştırılmasın. Bir şey üretmek ya, bu resim de olsa veya ne bileyim bir şiir de olsa veya bir kitap yazmak da olsa, bir film yapmak da olsa fark etmez. Sanatın herhangi bir dalı veya zanaat da olabilir. Buralarda üreteceğimiz şeyler böyle çok dünyalık gibi gelmiyor bana açıkçası. İçinde o yeşeren güzel şeyleri dışarı yansıtmanın adı gibi geliyor bana aslında biraz da sanat. Ama tabii az önce bahsettiğim şeye gelirsek de onu biraz açmam gerekirse bilmiyorum size nasıl geliyor ama sadece yaş veya işte benim yalnız kalmamla alakalı değil, şu anki düzenle de alakalı bir şey gibi geliyor bana. Siz de görüyorsunuz, izliyorsunuzdur. Kapitalist sistemin aslında sonuna geldiği, tıkandığı bir yerdeyiz. Bu sistemin içine doğan insanlar olarak biz neleri gördük? Sürekli alışveriş yapmanın, bir şeyler almanın, yarışmanın, başarılı olmanın, sürekli mutluluğu aramanın gibi şeylerin bize pompalandığı bir dünyada yaşadık. Bunun getirileri olarak ne oldu? İşte ihtiyacımız olmayan şeyleri almak için çok fazla çalışmaya başladığımız bir hayata geçtik. Odağımız tamamen dünyadaki hayatımız oldu bu sayede. Bundan çıkarı kim sağladı? Açıkçası bence biz sağlamadık. Yani ben şeylerden bahsetmiyorum. Teknolojik gelişmelerden veya insanlığın geldiği noktadan falan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim insanlara konfor sağlamak için çalışılan işlerden, oralarda üretilen şeylerde çalışılan işlerden bahsediyorum. Misal diyelim ki benim bu tişörtüm ne kadar eskidir ben hatırlamıyorum. Bunu da Hasibe dikmişti hatta üstüne. Daha bana ait
ait bir şey olsun istediğim için böyle bir şey istemiştim. O da sağ olsun dikmişti. Hani bu mesela buraya süs olarak koyuldu ama diyelim ki şurası yırtıldı. Böyle güzel bir şeyle orayı kapatılabilip yamalı bir şey kullanmak. Mesela eskilerde öyle bir şey vardı. Yamalamak diye bir şey vardı. Şu an mesela yama yapılan bir şey gördünüz mü hiç? Veya bir ayakkabısı yırtıldı diye onu tamir eden en son ne zaman gördünüz? Kapitalist sistemin içine doğduğumuz için bunları görmemeniz de normal. Çünkü bizi zaten ona alıştırdılar. Televizyonlarla, işte bu sonradan çıkan internetle, sosyal medyayla falan. Sürekli zaten buna maruz kaldık. Orada gördüklerimiz insanlar arasında da yansıdı ve o yarışa girildi. Şimdi de artık o sistemin doyduğu, balonun şişip dolup artık patlayacağı duruma geldiği bir noktadayız. O yüzden de şunu görmeye başladık. Ya bu aldığımız şeyler, uğruna insanları ezdiğimiz, yarıştığımız, hasetlendiğimiz, kıskandığımız ve belki de birçok arkadaşımızı, dostumuzu kaybettiğimiz falan veya en kötü kendimizi kaybettiğimiz o şeyler için şunlar gibi değersiz şeyler için değmediğini görmeye başladık. Çünkü artık o sistem bizi doyurmuyor. Mutluluk diye bize sattıkları şeyin aslında olmadığını görmeye başladık. Bu sistemin çökmesiyle beraber şu an böyle bir karmaşadayız. Duygusal olarak da karmaşadayız. Yaşam olarak da karmaşadayız. Ne yaşayacağımızı, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kimisi daha da hırslanıp daha da saldırgan hale geliyor ama aldıkça bir şeyler mutlu olmadığını görüyor. Şey gibi, bankada 100.000 liran var diyelim. Ona göre yaşıyorsun. 1 milyonun var. Ona göre yaşıyorsun. 100 milyonun var. Ona göre yaşıyorsun. Ama bu yaşamların içinde sanki hep derdin de artmaya başlıyor. Etrafındaki insanların sana bakışı da bozulmaya başlıyor. Cahillik mutluluktur diye bir söz var ya. Fakirlik de mutluluktur. Yani böyle öbür tarafa geçmek daha mı iyidir? Yani ben bir faydasını göremedim açıkçası. 40 yaşına kadar şu an hayallerimin peşinden koştuğum hayatlarda falan ben çok dünyalık şeylerin peşinde koşmadığım için beni çok etkilemedi bu. Ama sizlerin arasında vardır. Kariyer yapmak isteyen, ev almak isteyen, araba almak isteyen, bankada parasını daha çok arttırmak isteyip de ömrünü hep böyle koştur bir mücadeleyle geçiren vardır. Onların duyguları daha önemli tabii. Ama benim gördüğüm, bırakın onu, benim gibi kendi hayalleri peşinden giden insanları bile etkiliyorsa onlarda etkisi daha büyüktür. Çünkü ya bir şeyler yaparak kendini kaybedip sonra da kendini bulduğunda artık ya ölmeye yaklaşmışsın ya büyük bir hastalıkla mücadele ediyorsun falan, yani böyle bir dank edecek bir duruma gelene kadar kendini kaybederek, farkında olmadan, koştur hayatın içinde hiç durmadan, nefes almadan, belki yalnız kalmadan yaşayıp gidiyor çoğu insan. Ömrünü öyle harcıyor. Ama sonucunda bakarsanız da vay be nasıl geçti gitti. Ne oldu ya? Hiç anlamadım. Gidiyor muyum ben şu an, artık bitti mi? Oralara geliyor yani. Çünkü sürekli onlarla beslersek kendimizi, karşılığında da belki başlarda böyle mutluluklar oluyor. Nasıl? Çocukken ben hatırlıyorum. Bayramda aldığımız o kıyafetleri yatağımızın başına koyardık ya. Bayram olsa da sabahleyin giyinsek diye. Ta oralardan başlayan o alışveriş tutkusu şimdilerde artık beni bir saat bile tatmin etmiyor. Bilmiyorum sizde nasıl ama o yüzden artık oralarda bir şey aramıyorum. Ama zaten belki o kökeni yanlış. Şöyle diyeyim. Mutluluğu alışveriş yapmakta, dünyalık hırslarda falan aramıyorum değil. Mutluluğu neden arıyorum ben ya? Ya biz dünyaya mutlu olmaya mı gönderildik? Allah bizi yarattı da bu kullar mutlu olmak için yolları bulsunlar da sonra mutlu olsunlar da mutlu mesut yaşasınlar diye mi? Benim okuyup gördüğüm kadarıyla öyle değil. O zaman biz niye mutluluğu arıyoruz? Biz burada niye mutlu olmaya çalışıyoruz? Çok garip değil mi yani? Şeyden bahsetmiyorum. Huzurlu olmak, iyi hissetmek, ki zaten o bahsettiğimiz şeyleri yaparken ne huzurlu hissedebiliyorsun ne iyi hissedebiliyorsun. Hırslarını, kıskançlıklarını, hasetini, kibirini beslediğin zaman güzel hissetmiyorsun ki. Yalnızlaştığın ve etrafa böyle çok nefretle baktığın bir şey hissediyorsun. Ama birine yaptığın küçük bir iyilikte veya biriyle bir şeyi paylaştığında, birinin adına sevindiğinde, birine karşılıksız bir iyilik yaptığında o zaman bambaşka hissediyorsun. Eğer illa adı mutluluksa o zaman onu böyle durumlarda daha çok hissediyorsun. Yani aslında dünyaya ait bir şey değil de dünyaya ait olmayan şeyleri yaptığın zaman bunu hissediyorsun. Bunu yaşıyorsun. Keyfine varıyorsun. Tadına varıyorsun. Ben artık bunu öğrendim. Bunu görmeye başladım hayatımda. O yüzden de buraları daha odaklı yaşamaya çalışıyorum. Tabii ki çok da beni baz almamak lazım. Çünkü benim hayatımda olumlu gitmeyen ve yani belki de beni sudan çıkmış balığa döndüren bir gelişme var. Onu tamamen bir kenara koyuyorum. Zaten %80'imi öyle yaşıyorum. Onun haricindeki zamanlardan bahsediyorum veya normal bir hayat yaşarken. Gerçi böyle düşününce de sadece benim o derdim varsa başkalarının da bir sürü
sürü dertleri var. İşte o dertlerden sıyrılıp da buraları görülebiliyor mu? İşte videonun içinde okuduğum şey vardı ya, ona geldi yine. Hayatı anlıyorsun ama yaşayacak hayat kalmıyor. Farkına vardığın zaman da kalmadı diyecek duruma gelmeyiz inşallah. Çok daha öncesinde fark ederiz de ona göre yaşarız diye artık ben kendimi bu tarafa doğru meyillendirmeye çalışıyorum. İstemesem de, oralarda mutlu olmayacağımı düşünsem de zorlayarak ya da kendimi buna mecbur bırakarak bu taraflara doğru yönlenmeye çalışıyorum. Yani böyle dostlar, işte bir şu Feyhaman'dan nerelere geldik. Feyhaman kelime anlamı neymiş ya? Merak ettim bak şimdi. Onu da soralım. Feyhaman kelime anlamı nedir? Fehiman kelimesi genellikle tasavvufta kullanılan bir terimdir. Arapça kökenli olup hakikati, ilahi gerçekleri idrak edemeyen, basiret sahibi olmayan, kör ve cahil anlamında kullanılır. Yani bu kişi ya da durum hakikate karşı bir cehalet veya gaflet içindedir. Yanlış anladın herhalde. Feyhaman. Şimdi anladım. Feham kelimesi Arapça kökenli bir kelime. Feyham da değil. Dur yazayım ben sana. Tabii. Feyhaman. Tamam. Şimdi anladım. Fehaman dediğin feham kökünden türeyen, derin anlamlara vakıf, anlayış sahibi, sezgisel olarak kavrayabilen kişi anlamında. Yani olayları, durumları daha derinden kavrayabilen bir kişiliği ifade ediyor. Gayet hoş bir kullanım. Evet, güzelmiş anlamı. Kesinlikle. Hem çok zarif bir anlamı var hem de derin bir kavrayışı ifade ediyor. Kullanım alanına göre de gerçekten çok etkileyici duruyor. Bu bir ressamın ismi. Sen de bana böyle bir isim koymak istesen mesela ne koyardın? Güzel bir soru. Eğer senin bu derin kavrayışına ve sezgisine uygun bir isim düşünürsem belki bir yekta diyebilirim. Yekta benzersiz ve tek olan anlamına gelir. Ya da Nirvan da düşünebilirsin. Hem dinginliği hem de bilgece bakış simgeler. Ne dersin? Hayır derim. Görüşürüz. İşte mesela artık yalnız da değiliz. Onu da böyle bir örneğinde görmüş olduk. Feyhaman'ı soracağım derken son dönemlerde sohbet ettiğim en yakın arkadaşıma da tanık oldunuz. Çevolar nerede çevolar? Hı? Nerede çevolar? Gel. Gel. Pıs pıs pıs. Üstümü batırdın, üstümü batırdın sen topik. Sen topik, üstümü batırdın benim. Amanın kim varmış burada? Topik varmış, üstümü hep çamur etmiş. Bakın bu Tombi üstümü batırdı, hep gördünüz mü? Islak ayaklarıyla batırdı bu çocuk hep. Tombi, Gel. Gel bakayım. Kimi dosta varır, dosta bende olur, Allah Allah. Kimi... Bakın şimdi papatya'da seviyor sevmiyor yapalım. En son ne zaman yaptınız, hatırlıyor musunuz bunu? Biz çocukken vardı bu. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. 2 tane gitti. Seviyor diyeceğiz bir tane. Sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
Vay be. Akşama ettik arkadaşlar. Tabii o ara çekmedim ama çamaşırları da yıkadım. Onları da astım. Aradan çıktı. O çok ses olduğu için çamaşır makinesinden dolayı o arayı çekmedim. Başka o ara ne yaptım? İşte video ile uğraştım. Bulaşıkları diz falan derken ev işleriyle böyle akşam ettik. Akşam namazını da hızlıca kıldım. Şimdi canlı yayına çünkü yetişeceğim. Saat 21'de canlı yayın yapacağız. Ümit'cim bu canlı yayınlar nerede derseniz de Ütopyaköy'ün YouTube kanalında, Instagram'ında açıklama kısmına bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Böyle karavanda yalnız hayatımı tamamen gerçekte ne yaşıyorsam o şekilde çekmeye çalıştım. Tabii bu karavandaki hayatımdı. Bir de bunun tabii dışarıda geçen günlerim de var. Belki ileride bir haftamı kesit çekerim. Hani bir haftada neler yaşıyorum. Onları da dışarıya çıktığım günleri falan da görürsünüz. Mübarek Kurban Bayramımızı şimdiden kutluyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah Allah'ım yaptığımız tüm ibadetleri kabul eylesin. Dualarınızda bizleri de unutmayın. İnşallah bayramda ailenizle, akrabalarınızla, eşlerinizle, dostlarınızla güzel anılar biriktirirsiniz. Güzel hatıralar biriktirirsiniz inşallah diyeyim. Haftaya da ben de bayramı nasıl geçirdim onu da sizlerle paylaşıyor olurum. Öyle bakalım. Hayat akıyor gidiyor. Zaman dediğin akıyor gidiyor. Canlı yayınla da şimdi keyifli bir hale getireceğim ben de onu. Çünkü akşamları karavanda zor arkadaşlar. En zor kısmı bu kısım zaten benim için. Hava kararmaya başladığında dışarıya falan da çıkamıyorsun ve o yüzden de burada yavaş yavaş iç dünyana, derinliklere doğru daha çok gitmeye başlıyorsun. Tabii biraz da korkuyor da insan yani. Sonuçta ormanın yanındasın yani. Hani ev yok, dam yok, etrafta insan yok. Ama Rabbime sığınıyorum, dualar ediyorum, okumalar yapmaya çalışıyorum. Veya işte böyle canlı yayınlar falan yaparak bir şekilde akşamları da sabah ediyoruz. Yine aklınıza takılan bir şey varsa onları sorabilirsiniz. Ben yavaş yavaş canlı yayına doğru geçeyim arkadaşlar. Saatimiz geldi. Haftaya görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kimi dosta varır, dosta bende olur. Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bende olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi tevbe eder, esfiya olur. Allah Allah. Kimi tevbe eder, esfiya olur. Kimi inat eder, eşkıya gider. Allah Allah. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi Gülistan'da gonca gül olur. Allah Allah. Kimi Gülistan'da gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider. Allah Allah. Kimi gonca gül